atardi. Awe un bia mas den bo pantaya, Marvin Martina, ta un placer. Awe nos ta para na 29 di luna juli, awe riba djabierne. Hopi dusha, djabierne ta e dia ku ta clausura bo bisa e siman pa loke ta trata algun trabou. Tin trabou ku tin ku sigui dal bai djasabra i djadumingu. Pero awe nos ta un dia ku nos ta bisa happy hour, anto nos ta ban demostr'é tambe, si, wak den tambe tin happy hour, nos ta demostrá e happy hour aki den. Un felis atardi na tur esnan ku ta sigui nos via 94.7 Bos di Boneiru i tambe esnan ku ta sigui nos via di kanal di Telbo shete kuater. I nos no ta lubidá esnan ku ta sigui nos tambe via di nos plataforma di Facebook page. I tambe nos YouTube. Un felis atardi na bosan. Sa, un un brasa fuerte pa tur esnan ku hasi aña awe. Dios bendiciona bosan ricamente. I esnan ku ta bai come tambe un bon pobrecho. Esnan ku ta riba kaya, bo sa, si e noticia ta asina hot, di sala kantu, skuch'é, duna bo remarke. Nos ta bai pone number di telefòn tambe mas aki rato den pantaya pa asina bo por duna bo komentario pa loke ta trata deporte. Fe ayera m'a menshoná ku nos lo bai papia mas dip riba loke ta trata e top goalsnan pa loke ta trata futbòl boneriano i nos ta bai duna nos remarke tambe hopi fuerte pa loke ta trata e personanan ku tur ku a hinka gol ku no ta riba e lista di e, na mi menshoné e mihó golnan òf e e kandidatonan ku a a skor pa loke ta trata mihó gol. Nos ta bay duna nos comentario tambe pa loke ta trata esey. Na mi probecha manda un saludo tambe pa Erika, Cruzita y tambe Renny cu Watty. Y ta un placer awe un bia mas tambe nos tin hunto cu nos den studio Tio Eddy y tambe tras di control Jarid Piloto. Un saludo pa Feliciano tambe directamente te caminda ta ahi. Ku ta skucha nos sigur sigur. I tambe nos ta manda un saludo tambe pa Norma i Lupe ku ta sigui nos tur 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 siman di nobo. I manera nos a kustumbrá nos lo habri e atardi tambe ku un kansion kultural, pero awe por ta nos ta ban nos ta ban wak kiko nos por haña we pa nos deleitá nos radioeskuchanan i tambe nos televidentenan. Nos ta bai pa un kansion. Atele aki. Ey, esey ta un cancion di Johnny Vlijt for Young Boys, Chin paden, chin pafo. Esei ta e kanshon Chin Paden Chin Pafó. Awe djabièrnè nos ta wak unda nos ta pone chin, si ta pone chin paden òf ta pone chin para parti pafó. Sè. Esei ta e kanshon ku nos a deleitá boso kuné pa ta pa loke ta trata. Loke ta trata djabièrnè aki, djabièrnè mèrdia. Nos ta bai wak ku nos por sali mesora ku wak ku nos nos por pone e lista di di gol mesora riba pantaya. Mi ta kere awe ta bon pa nos sali ku algu pa loke ta trata di Boneiru mes riba notisia. Notisianan lokal. Nos tin e top goal scorernan pa loke ta trata e nuebe miyon personanan ku a hinka, mi ta kere ku a klasifiká pa e mihó golnan. Nos tin Christopher Isenia, Joe-Jan Martinez, nos tin Ayrton Cicilia, Jurek Saint-Paul, Jonathan Libenia, Libania, Jameson Piart, nos tin Gloyendrick Anthony, Brigemsley Martha y Dangelo Damascus. Esey ta e nuebe hobennan cu a sali riba e top goal score pa loke ta trata e torneo di FFB. Tio Eddy, awe nos tin e nuebe hobennan aki riba lista, ya, riba e e lista di e mihó top goalnan. Ki Tio Eddy por konta nos pa loke ta trata esaki? Bon, aki nan bo ta mira dus manera semper tur kaminda nan tin esunnan ku ta sobresalí den un organisashon, den e kaso aki ta un ekipo di futbòl, kaminda ku e hungadónan ku ta hinka gol ta wak kon nan ta kompetí, pasobra esei nan ta kompetí tambe pa hinka gol, pero e kompetensia ta bai hopi bia basá riba Sierto hungadónan ku nos ta bisa hungadónan gol. Bo tin hungadónan ku ta bon, ku konosé por di gol bon, ku ta bon e train tambe pa hinka gol den kua situashon ku nan ta, pero bo tin hungadónan laga bisa di naturalesa, nan ta yama nan e ladronnan di gol. So akinan ku bo deskuidá ki hendenan aki, nan ta hinka den, bo bisa na nivelnan haltu, nos a haña manera, bo bisa manera un Luis Suarez di Uruguay ku ta hunga las ei den bo bisa den Atletico de Madrid el a bai den e ta hunga den bo bisa Barcelona tambe hunto ku Messi nan aki e ta un tremendo hunkadó di gol e meneer aki i asina bo ta haña tambe awor aki unu ku a bai di Bayern Munich ku el a bai pa bo bisa pa E ekipo di Real Madrid ku ta Lewandowski i asina bo tin mas hungadónan ku bisa un Messi, un Neymar, ku mi sa wor un top di scorernan tambe ku ta un Mbappé, pero esun mes hinkando gol e aña aki ku kai sigur lo bai kue e Balon di Oro ku ta e hungadó di Real Madrid ku tambe ta un franses. Ku ta Benzema. Pero aki na Boneiru nos keda kinan seka nos hungadónan mes. Dus e delanteronan ta esunnan ku hopi bia ta esunnan ku ta sobresalí, ku por hinka mas gol i asina nan por kompetí ku nan kompañeronan di otro ekiponan tambe. Den e kaso ku nos ta tin un kos hopi e aña aki hopi kon sa bisa hopi pekuliar ku a sosodé. Pasobra nos goal getter bisa aki na Boneiru ta Christopher Isenia, pero nos ta tin hopi komentario, nos ta tende tambe di otro hendenan pafó ku e hungadó aki ei ke loke ta pará banda di un number tres òf number kuater na ei durante di e kampionato, pero su último wega kaminda ke el a hunga ke el a hinka un averahe di sinku gol I esai a pone ku el a pasa un pasá riba tur esunnan ku tabata komandá bai ariba i tambe sali e gol. So el a pasa riba e Joran Martinez, Palacio i i Arton Cecilio ku tambe ku ta un tremendo hinkadó di gol, Jurick Saint Paul i otronan i mi no konosé nan detante pero esakinan ta e nòmbernan ku bo ta tende semper, wanneer un Jurick Saint Paul. Arton Cicilia ta durante di e wega di bo bisa pa seleccion aki nan el a sobresalí tambe den e ekipo. Den e henter torneo mes, segun mi a komprondé el a sali komo e goalgetter tambe di henter torneo ku tabata tin, dus esei bo ta bisa ta e hungadónan ku bo ta ferwagt. Pero loke ta papia di Christopher Isenia ku mayoria parti hende konosé komo Papa Isenia segun mi, anto tòg tambe ta un bon hungadó i un bon hinkadó di gol tambe, pero e otronan a hasi nan bèst, bo bisa golnan Tur gol ta gol, tur ta konta, pero tin golnan bunita i golnan traha, tin golnan pa deskuida, tin kaminda ku defensanan ta faya, e hungadó atento e ta bira man i ta hinka un gol, ku kos manera laatste nos a mira den weganan di training na Merka entre Real Madrid i Barcelona, kaminda ku Barcelona ta gana un nada di Real Madrid, pero kaminda ku e defensa di Real Madrid ta faya en bes di hunga e bala na liña ku ta tin kaminda pa sali e ta hunga e bala direct e bala ta kue un kurva bai baha riba pia di e hungadó ku bo bisa ku e ekipo di Barcelona a adkerí laatste aki i ta manda e bala ei esaki dje el a plaka den gol un tremendo gol ku tin ku bisa pero el a haña un pase di e kontrinkante anto pa kolmo e kontrinkante ta un brasileño kompañe di e selekshon di Brasil me. A mi ta kere e lo keda duna e homber un tiki fama ku kosnan ei, e lo faya un e bala pa el a hinka e gol. Dus, pa bolbe bek tòg riba e nos hendenan aki nan sin ku bisa, dus esei ta un tiki, e tin un smak un tiki amarga tòg aki na Boneiru pa loke ta trata bo bisa tantu e Joran Martinus Palacio, Arton Cicilia i Jurick Saint Paul. Pero, ya, manera nos ta bisa, gol ta gol. I si un ekipo no ta den un kondishon pa defendé su mes, e hungadó di bal aki, e si gol e delanteronan ku ta homber nan golnan ta, nan ta hinka mas tantu gol ku nan. Nan ta tene bèrgwensa ni duele di niun ekipo. Nos por bai bèk den historia kaminda nos ta kere ta ekipo di Ajax, mi kier sa e bin Boneiru aki, anto nan a traha medio manera un selekshon Aki na Boneiru ku e ekipo komersial ku ta yama Teach United, anto nan a pone un par di hungadó tambe di nos aki nan huntu ku nan. Anto tòg ainda bo ta mira ku e ekipo di Ajax aki dado momento nan ta riba tereno pero ta parse manera so, anto e hungadónan di Boneiru ta manera pion, ke men e hendenan ki ta pasa den nan pion ku mante laga bisa ku chuta pasa den manteka. Anto Dado momento nan a tene balor na nan mes y un tiki duele mi ta kere di ekipo di Boneiru sino nan lo cada hungador lo a bay cas cu un tres cuatro gol riba su nomber aki na Boneiru. Anto esai no ta pone tin bia cu bo tin un tiki smaca magro pero gol ta gol manera nos ta bisa y te punto nan bo mester e hungador ta bunita pasobra lo ricibi premio sigur pa esaki y den futuro nan ta bay tene cuenta cune tambe pasobra nan ta bisa epa amo cu nos tin cu wak e bon sino E ta bora nos un momento dado. Ok. Kon Tio Eddie por splika nos kon nan ta um, sowieso nan ta hinka gol e ta wòrdu notá, pero kon esei ta wòrdu reglá pa despues nan saka e nuebe finalista? Pa nan saka e nuebe finalistanan? Bon, esun nan ka hinka, manera bo ta bisa, nan ta nota kuantu gol bo a hinka i Aki nan ta bai pa wega, pasobra tur wega ta uno, no? Cuanto gol bo a hinca durante di cada wega cu bo a hinca nan ta nota nan antes esai nan ta bai riba e tabla cu nos ta mira nos dilanti aki, e ta bai yega na e cantidad cu nan ta wordo selecta. Paso tin hungadornan, hopi hungadornan cu a hinca gol tambe, pero por ta uno, dos, tres, cuater. Aki nan nos tin te na cinco nan a yega, dus Kuater gol sigur sigur tin hopi hungadó tin kuater gol tin hopi hungadó ku otro ku nan nòmber no ta aparesé bori pero ku lo tin kuater tres gol dos gol un gol asina paso un ta nan so ta hinga pero hopi bia esunnan ku ta sali den e partinan aki ta esunnan ku ta delanteronan e variantenan i nan tin ku hunga futbòl bon tambe nan tin ku hinga gol sino nan ta kambia nan buta otro bo tin un ekipo no un ekipo bo ekipo instalá ta bo portero bo defensanan bo bolantenan anto e delanteronan tambe bo ta pone su mas mihónan ku bo tin esunnan ku ta den nan gloria e momento ku ta hinka gol pero si nan ta fayando anto ora bo tin e nan ta yama nan variante nan ta pero te esei nan ta esunnan ku entrenador. Un bon entrenador ta cambia mas tanto bia. Bo por cambia bolante, pero si hay eleccion, of a mira que no ta produci e dia, bo ta purba un otro uno cu cos nei. Anto, Defensa tambe mesun kos, portero tambe mesun kos. Bo no ta kambia nan pa pret, bo ta kambia nan pasobra ku tin mester mester kambia nan pasobra por ta nan haña lekshon òf un manera òf otro. Pero bo delanteria si bo ta bo ta kambi'é kada momento bo mira no e hende no e guy no ta funshoná dus nos ta sak'el e pone un otro unu na su lugá. I tin ora ku un wega ta bira Hopi fácil tambe ku bo ta bai un wega ku ta bai sali fe man laga bisa kua gol. Anto e ora ei bo ta bai ku hopi bia nan ta kambia e delanterianan tur, nan ta pone otro hungadónan di banki pa nan tambe haña un tiki smak den un wega importante ku a bira laga bisa manera un wega di training pa nan e ora ei paso bo ta ekipo di a kaba ta gana seis shete nada nan kende e ora ei nan ta Nan ta preokupá ku un gol por kai riba nan, pero si bo defensa ku bo bolante ta funshoná bon, e gol ta kai fásil si nan no faya. Ok. Laga nos dis pasa tambe, mi ke dis pasa riba e lista pa loke ta trata e nuevenan aki. Kuantu ta di Rincon? Pasobra mi ta mirando e dosnan di Flamingo, dus si mi wak ayera nos a mira Flamingo riba e, si toch? Jurick Saint Paul ku Jonathan Libania ta di e ekipo Flamingo. I Flamingo tòg a sali, ya, dos hóbennan aki riba lista kuater i sinku riba e mihó golnan. I tòg segun mi riba e lista di e lista di di tabla nos ta hebe? Tabla di posishon. Tabla di posishon nan tabata mas abou tòg? Si mi ta erá nos tin e esei tambe ku nos por pone un ratu riba pantaya. Ah oke, ma e dos ekiponan? Si. Nos ta dis wak un ratu, nos ta bai dis pone e tabla di posishon riba pantaya pa nos dis wak dos anta pa nos dis check. An, ok. Real Rincon ta na promé, anto Atletico Flamingo di dos. Dus bo ta mira tòg akinan e laga nos ku e tene di sinku ku ta Vespo. Vespo ta e top scorer awoki. Ok, Vespo ta e top scorer awoki, pero bo ta mira den e sinkunan te ku Vespo, bo ta mira tòg e personanan kada un riba nan mes a destaká tambe riba pa loke ta trata e lista di e nuebe mihó golnan i ATC tambe bo ta mira awor tambe ta segun mi ta nèt unu tin ku a score komo e mihó gol riba e lista di nuebe persona. Ya, nos ta mira si ku tin un adelanto pa loke ta trata futbòl den e hóbennan anto ku ta bin riba e lista di e mihó golnan. Ke Thierry por bisa di esei? Wak, e hóbennan, mi ta bisa e hóbennan ta bon. Aki nana e loke ku bay trese dilanti ki por ta tin par hende lo sinti nan di vervel pero e ta trese komo un kritika laga bisa konstruktivo pa nan mes pasobra awor te off the record mi ku Rita ki nos ta kombersa riba e boluntat di un persona pa e desaroya ora bo ta desaroya bo no tin mester manda mi duna un ehempel por ehempel un hende ke bay kanta. E tin un talento pa canta, pero e ta bisa mi no ta bay canta si no tin mil hende pa bin tende mi canta, anto ta paga mi 10,000 florin, por ehempel, no? Abo bo no ta conoci, niun hende conoce bo, mi ta kere por ta ni bo famia nan mes no sa cu bo ta canta basta bon, menos bon of hopi malo. Dus, casi mente nunca lo bo haya un aporte. Dus, anto aki nan bo ta mira E hende mes mester sigui desoreá. Abo tin ku desoreá. No ta kuenta ku hende ta desoreá bo. Bo no ta siña hunga bala via di hende. Bo ta siña hunga bala òf hasi, den kaso ki ta deporte, futbòl nos ta papia, bo ta siñ'el dor di abo mes ta perseverá. Bo tin ku sigui. Bo tin ku buska informashonnan individual i bo tin ku hasi bo práktika. Nos ta bisa, bo hulandes, hasi huiswerk, hasi bo trabou di kas. Ora bo vertale letterlijk. Anto ainana bo ta bira dus bon. Dus akinan mi ta kere tin hopi trabou tambe pa e hungadó e bala nan mes op zich, anto ku e laga bisa entrenadornan tambe pa guia e hungadónan den e direkshon. No kere ku ta abo ta lanta e ekipo. Ta huntu ku e hungadónan boso ta krese un ekipo. Prestigio no ta pa bo, pero bo ta meskos ku un keeper. Un keeper e ta saka mil gol. E ta permiti un gol, e ta su ekipo ta perde. E ta bisa ekipo ta mas malu ku ta hasi, pero kuantu gol e homber a kwek, gol, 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 gol mes, anto abo no a hinka e banda nan, anto bo ta perde wega, bo ta bisa di ku ekipo ta falta. Ta nosnan ku ta e sobranan ku tin ku defende i yuda hinka gol. Nos no a funshoná optimal den e kase, pero ta asina e e kos e plan di weganan ta ku e hende tin ku hasi su esfuerso kada bes. Ok. Nos ta leu ku e kaminda pa loke ta trata futbòl profeshonal? Pasobra mi ta tende hopi hende ta menshoná ku nos no ta kla ainda, nos falta hopi. Esei ta kuadra? Nos falta masha hopi mes pasobra pa kuinsa nos no tin e base amateur. Pa ami te ainda bo bisa wak nos tin hopi kosnan profesional, anto ainan mi ta kere nos ta brua nos hobennan ku nos ta guia nan bon den e direkshon pa usa e toolsnan moderno ku nos tin ku antes tabata ta ei, ku ta nos mes tabata traha kos. Ami ta un entrenador riba mi mes, mi bai studia pena i nada, mi ta hungadó i bala tambe, tur e kosnan ei, pero nos ta krea kosnan pa nos desaroyá, nos ta tuma ehèmpelnan I bo bisa modelonan di hungadónan djafó i timnan djafó i skucha tambe i lesa hopi. Mi a lesa hopi over di informashonnan ku tin di kos. Mi sa haña hopi informashon di di Brasil. Un hende ku mes ku mi a duna diferente bukinan ku táktika i téknika di futbòl di Brasil, el a presta masha bon mes den e ekipo di Real Rincon, OB Winkler. Mi a dun'é sierto bukinan ku mi tabata tin. Anto, ainda mi ta kere, pa bin bek riba bo pregunta, no. Ku nos ta pensa riba profeshonal, mi ta kere individualmente, sí. Pero komo ekipo, ainda mi ta kere ku nos no tin e preparashon. Nos un oyente. Oyente, felis atardi, bo ta den aire. Martina i tambe Edin, un bon tardi. Kon ta bai? Ten, bo bon. Tende, e lokual ku Eddy ta ta trese dilanti i abo tambe, tende, e bèrdat, no falta hopi. Pero un kos ku ta sinti mi ku ora ku bo ta dirigí un organisashon, bo mester yuda e organisashon, pero no pone, laga bisa pone traba den camina pa cierto cosnan malu tuma lugar. Pasobra si cu bo haci cos no, bo ta bo ta bo ta hiba e ekipo mas atras cu ta posibel. Manera mi ta trece dilanti no, manera mi ta tende na e directiva di FFB cu no ta interesante pa bay pone pa bay pone pa e muchanan dopen. Corre bon ta algo hopi bon. Paso corre bon bo ta hunga pa bo bay hunga internacional. Y internacional bo ta yega na Concacaf na bo no por laga bo mester tin un hende sano. No un hende ku ta usa porkeria. Anto e kos aki mi ta puntra, dikon? Laga nos mi ta bisa fra e presidente i e direktiva i e klupnan, pakiko boso no por hala antenshon di e direktiva aki? Dikon mi ke Tinde un un di e ekiponan yama bisa, Dikon? Pa yuda nos muchanan. Mi ta bisa pa bienestar, so mi tambe tabata mala mucha. O serio, nos tur tin piká. No skonde, pero kòrda bon, nos ta akinan pa nos por hasi algu ku ta bon, no hasi malu, no hasi malu sí. Anto un kos tambe mi kere trese dilanti. Ku awor e tin un brother di mi ku ta yama ke tokante di Golgèdè. Mi ta bisa su nòmber pasobra tin mi ta gusta skonde, mi ta gusta skonde papia tras di lombi hende. Max Centra yama mi bisa mi ku laga nos papa Isenia e ta un bon futbolista i e tambe a rekonosé. Anto un kos ku e papa Isenia aki a demostrá su kalidat, mi sa Eddy por bisa bo, meneer Martina, ku den Juventus ku e ta un gai e ta bon. Mi a papia kuné aña pasá i mes tambe. Nos tabata hopi riba e bon kaminda, pero ami gusta papia kla ku mi. No skonde ku bin papia kla, nos ta komprendé otro mesora. Pasobra no te ta promé yu di Kòrsou ku me yega di a hunga den ATC. Anto kos mi ta bisa dikon ora bon la hunga den Juventus. Anto kiko ta pasa ku e hòmber ke a bia ora den Vespo, e hòmber den un wega kontra Juventus e ta hunga hinkando seis gol. E ta kos poko i kontra ATC dikon? Mi a manda un mensahe pa mi DT di ATC, ey cuide homber pa mi, no dun'e chens. Ate DTC ta un gol e por a hinca. Anto hungando cu dos hungador cu kachi cora. Komport'é mi bon, laga nos ban bon ku otro. Nos ku ta responsabel, nos mester pone so e leinan ta ayi, nan ta ayi. Masha danki, Martina. Nos ta Danki, mira otro Sra. Roos, pa bo despues. tambe. Un felisa tardi. Sitio. Bon, Evi, hopi biaha mi ta bisa esaki y lo mi keda bisa bo tambe Evi, hopi biaha busca informacion, mas informacion bo tin, mas miyo bo ta comprende e suceso. Wak, critica constructivo ta hopi bunita, pero tin hopi biaha nos ta bini cu criticanan cu ta parse constructivo, pero nos ta destruyendo mas cosas, nos ta mete riba terenonan tin biaha cu nos ta bon na altura di djele, anto nos ta trece hopi confusion. Pa cuinsa, si mi bay den e asunto di doping, laga mi bisa asina aki. Doping ta algo cu ta, bo tin cu sali for di cas, di e cas cu bo a sali bo mester tin un disciplina di responsabilidad pa cu bo mester mayornan cu a disciplina bo e cos. No cu mi ta tira falta riba niun mayor di niun hungador cu ta dope of cu ta haci loke sea keke. Pero loke pasa ta pa haña un disiplina bon, bo sa kiko ta bon, bo sa kiko ta malu. I tin biaha ku bo no a hañ'é mes komo un ser humano, Dios a bendishoná nos tur ku un mente i ku un boluntat liber. El a krea nos perfekto, pero ku un boluntat liber. E no a traha rabòt, el a krea e ser humano na su semehansia den su spiritu. Anto si e ser humano ta komprondé esei, ta stim'ele, anto sigur sigur e ta hasi kosnan korekto. I mi mes ta bisa, nos tur ta pekador. Komo humano nos tur ta peka. Nos tur, no tin unu. Esun ku tene komprondé e dicho ku Hesus a bisa, esun ku no tin piká tira e promé piedra. Tur hende tin ku bai pasobra niun un por hasi. Esun ku hasi el mi ta kere laat sosodé un kos kuné ku pero su konsenshi ta bis'el ei no. Ami ta liber di piká. Ta Hesus so tabata liber di piká. Pero pa bin bèk riba bo kos, dus ei djis pa ilustrá ke kos ta sintá den e hende. Mi ta kere den pasado nos no tabata tin doping pasobra nos tabata tin hendenan responsabel i tòg disipliná ku sa e bon entre malu. Nos ta bebe ròn, sigur sigur, esei sigur nos ta bebe ròn, ami tambe bebe hopi, pero ta despues ku mi a hasi deporte, mi a yega na nivelnan masha haltu, mi tambe a kuminsá haña smak i dal mi dos tres drinksnan. I mi tin ku bisa frankamente, ami ta un hende ku a bebe masha hopi, mi ta kere ko'i, pero Ami ta bisa m'a protehá mi kurpa i mas ainda Dios ta tin un meta pa mi ku el a pone ku m'a kambia mi dirishon i pensamentu di bida. Dus pa e parti di doping ai mi ta kere e ta algu ku no nan ta bin kuné masha bunita si pero loke ta pasa ta e ta sinta na kada persona pa nan kuida nan kurpa. Pasobra mi konosé hopi bon hungadó ku a kai den e kos aki, ku te hasta dia djawe ainda nan por sali, tin ku ta sali, pero nos sistema ku nos tin ki na nos kuminsá marka hende i nos no ta dun'é e second chance. Anto esei ta un di e problema grandi ku nos tin aki na Boneiru. I pa bini riba e parti tambe di e kuenta di goal getter ki nan ku kosnan aki, mi ta kere atrobe, laga mi splik'é bon kla, e hungador ku Ke bira goalgetter e tin ku traha duru. I esunnan ku tin mas posishon pa bira goalgetter ta e delantero, e delanteronan. Pero un delantero bon e no mester drumi warda bala so, e tambe mester yuda e ekipo funshoná komo ekipo. Un ta individual so ta mihó, so bo ta mira den profeshonalnan e mes bo ta mira tin hungadónan ku no ta un hungadó kompleto pero nan ta para wak nan chèns manera pa bende bala pa nan, en bèrdat nan ta hinké pero bo tin ku haña un hungadó ku ta bai. Hinka gol i ora ku nan tin e bala e ta bin bin yuda defendé i traha posibilidatnan. Ultimamente nan ke un hende sigur ku mi a mira hasi koi tremendo ta e hungadó ku tabata hunga laatste den Paris Saint Germain ku ta la bai Juventus awor ku ta Di Maria. Si bo mira e mucha homber aki kon e ta traha, kon e ta bai, e ta un un kant af, e ta un linksbuiten. Rechtsbuiten tin be e ta move ku tur dos pia, pero e homber ki ta traha bien den bolante, ta baha den defensa, kita bala, duna bai, sigui duna bai ku Dus e kos ta atrobe no, no pa e biso, pa nos tur, nos tur ku ke hasi deporte ku òf ku ke traha bon, ku ke hasi ku, kuinsa ku nos mes. Kuinsa ku nos mes, no reklamá, no pretendé ku nos ta mion ku otro, ku kiko. No, si nan ke gaba, nan gaba, pero abo sigui bo tarea i hasi bo kosnan mas korekto posibel, bo ta mira kon nos ta sobresalí. Pasobra si nos bai sinta wak e fou di otro, anto nos nos ta kos, anto tin ora nos ta gusta, nos sa, pero tin ora nos ta gusta. Laatste na un par di siman pasá mi ku nochi ku Felia papia ki den nan over di e parti ku ami sinta mira hende mi ta bisa so mi tambe ta sintié no asina tantu manera antes pero den nos nos tin tur kos nos tin kos bon i nos tin kos malo anto hoy en dia mi ta kere aki na Boneiru nos tin hopi envidia i te asta mi ta bisa tin odio den nos ku nos mes no sa kon dominé òf kiko hasi kuné anto ora ke prevalesé e ta sali nèt kontrali ke ta traha kontra nos mes persona. Ya, esei ta palabranan di Tio Eddy. Enton mi tambe pone un mensahe chikitu pa mi marcha tras. Laga nos forma i eduká nos mes pa nos krea un futuro mihó. Enton mi ta kere esei ta e bases pa nos por ban siña hasi kos riba nivel, ban siña hasi kos bon. Nos tin ku informá i eduká nos mes si nos ke sali bon. Mi ta kere nos tin un oyente na liña. Oyente, felis atardi. Eddie, tende, ami mes mi tin piká, pero mi tin hende pa yuda mi. Esei so mi ke bisa, mi tin hende, anto pagá. Si ku mi ta gaña òf ku no ta bèrdat, Mi un hende por bisa yama ora ki bisa ku mi ta gaña. Nos tin hende pa yuda nos, pero e hendenan no ta hasié. Masha danki. Nos ta ban pa un video clip asina ki nos bo sa kibra e vibe un tiki anto pa nos bin bek pa mas comentario y noticianan deportivo. Mama kisas awe mi ta ni balora bo. Mama kisas awe mi ta ni realisa. Si un dia bo no tey mi no por ni imagina esey. Lo ma cambia mi bida si ainda bo ta tey. Danki p'e dianan ku balanta trempan Danki p'e dianan ku promé m'a pensa pa traha mi pan Di e tiki ku tin mester a spar pa mañan Ku bon ta gusta corn beef sey ta bo kuenta ruman Biba aki biba aya pero nunka riba kaya Tata riba basement pero skol si mi por faya Keda buska atenshon den skuridat di mi mayornan Mi por para den sapato pa bo deal ku nan dolornan Pero key. Mi tabata sinti basta okey Net esunnan ku mas stima lastima ku nan no tey Aprecia loke bo tin Kas di palo ta kizim Santa Cruz ero te na fin Ta di mondi mi ta bin Hende mondi nos ta Y nos ta hende di lama Danki Dios pa tur cos Nos te yu privilegia Agradecido mi ta Pa tur hende mondi cu mi ta Mi nunca gusta scol pa na di mundo mi ruman Mi sempre a odia fek di lanta mainta trempan Y mi ni haci mi les Bay scol gaña juffrouw cu ta cacho come huiswerk Papa si bo ta scucha mi Mi sa bon bon bo stima mi E atencion cu m'a pidi p'e Pa duna e muhe cu balaga mi mama p'e Tin cos cu mi ta compronde. Pero si papa ta felis nos tambe tin ku ta felis p'e. Oh no, mama kisas awe mi ta ni balora bo. Mama kisas awe mi ta ni realisa. Si un dia bo no t'ei mi no por ni imagina esei. Lo m'a cambia mi bida si ainda bo ta t'ei. Bo tin cu siña perde pa bo sa ta con ta gana. Riba un plataforma kaminda ta ofresé futbòl profeshonal, nos mester ban riba e kaminda ei. Manera mi a bisa poko ratu ei promé ku nos a bai ku e videoclip, ban forma i eduká nos mes. Si nos ke tin profeshonalnan di yu di tera, mi ta papiando di boneriano, no ku nos ta bai kumpra otro personanan di otro team, di otro pais pa bin pa nos, pero laga nos forma nos mes hobennan. Mi ta kere Boneiru tin asina tantu hoben ku ke praktiká futbòl, pero nos mester kuminsá tin e materialnan nesesario pa nos krea profeshonalismo riba nos tera. Ta bai bin elekshon. Ami ta sinta wak ken ta bai vota ken, anto pa despues mi por sinta papia. Sa wak mi por papia nada nada di elekshon, pasobra ta mi prome bia ku mi ta bai vota riba e pais aki, anto mi ta bai wak ku realmente e bonerianonan ku tin aki riba ku realmente tin deporte na pechu, na kurason, ta vota konsientemente pa e partido ku tin deporte tambe na kurason i no un hende ku ta ku tin tantu papel den su kòfer anto ta kohe pone komo diputado minister di deporte. Nos ta keda mesun kaminda pa rashonan. Ban pa nos sali padilanti Ban eduká, forma nos mes si nos ke bira profeshonal riba e parti di futbòl. I nos ta sigui, nos ke sa mas, si tin hende ke yama, nos numero di telefòn tambe ta riba pantaya, nos tin nèt dos minüt chikitu asina, dos minüt chikitu. Pa kualke komentario mas pa loke ta trata futbòl. Nos ta tin nuebe hóben ku ta riba e lista ku ta ta ku a sali òf logra sali e nuebe miyon golnan ku tabata tin. E hóbennan ku a skor riba e top score di goals pa loke ta trata aki na Boneiru. Nos ta wara wak ku si komentarionan ta bay drenta pero nos ta sigui tambe pa wak kon nos kon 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 nos meta prepara pa elekshon mirando ku ta bay tin elekshon 2023 aki kon Boneiru mes ta prepara. Nos switch un rato asini. Dikon ti a ta hari? Ah, mi ta hari. A puntra un pregunta. Ya ku no chintei. A puntra un pregunta i na rato mi ta kontestá mi. Kon Boneiru ta prepará pa ku e A bes aki bo bisa Boneiru no ta prepará. E ultimo binti, trinta añanan aki Boneiru no ta prepará pa elekshon. Mi ta bisa bo pasobra mi sa kiko mi ta papia di djele. Ami ta wende ka mete ku politika for mi dies aña, ke men for den añanan kaba mes sesenta na e bini ariba. Dor di ku loke mi a mira ta pasando ku mi famianan den e tempunan ei, tempu pasai. Pero Boneiru no a kambia, e hende, e mentalidat di e hende boneriano no a kambia i e lo no kambia tampoko por lo pronto. Pasobra bo no ta mira, pasobra awor ke loke ku nan a konos tin ta un desaster. Oke, pa e lastu elekshon ku ta tin. Ta tin algun kos primintí pa loke ta deporte? Tur biaha ta primintí. Esei nan no sosodé ainda? Nan no ta sosodé. So ami a partisipá den hopi organisashonnan. Nan a primintí tur sorti kos pero nunka nada. Nan a primintí ora ku nan bai den nan nan no ta mira nan. Bo no ta na mira nan pasobra e hendenan aki no ta Loke nos mester kuminsá pa menshoná un kos bon en general ta nos mester prepará e personanan ku ke bai guia e pais aki, e isla aki, nan mester ta prepará. No akadémiko so, pero mester prepará komo hende. Anto e prinsipio di dje ta, mi ta bisa bon kla, Sin ningun bèrgwensa i mi ta keda para riba i lo mi keda bis'el, Bo mester ta prepará spiritualmente. Bo mester tin ègt e konvenshon ku bo ta un hende ku ta belief den bo Kreador, ku ta biba segun su reglanan i ku ta praktik'é i ku no tin diskushon den hende kaminda ku esaki ta pretu, esaki ta kiko ku no. Tur hende bo ta trata igual. Si e tipo di hendenan i nos tin, i nos tin, ku nos por skohe nan, Pasobra nan ta sali bin dilanti fácil. Ta abo tin ku bai analisá, pero pa bo analisá nan bon, bo mester ta un hende ku konosé e amor di e Kreador. Anto e ora bo debe skohe Dios. Ta p'esei mi ta bisa bo, Boneiru no ta prepará. Boneiru ta prepará pa e elekshon ke trobe pió ku tur esunnan ku ta tin promé nei. E ta pió, paso abo ki nan ta bai un reshuffle tin awor aki. Abo ki ban kuminsa mira tur hendenan ku ta kore skonde a kuminsa bai radio, televishon ta papia ta bisa ku nan ta mion, ku nan ta kiko atrobe. No? Anto e e e koki e no ta bai. Tin hendenan kuminsa bira konsiente. Nan a kuminsa bira konsiente. Bo tin ku bo sa kada kuater aña no, bo mester skohe un sistema nobo di cosa. Pasobra e nan ta permiti, nan ta cumpli nada. Dus cada cuatro aña nos tin cu cuminsa na cosa. Anto si e hende ta traha bon, bo ta bisa no, laga nos sigui cu un tiki mas. Mi ta kere feli ta bisa nos den e programa di deporte sa. Awel si, un saludo pa Nochi tambe. Nochi mas den un tiki riba bo tereni. Pero nos, nos ta on, nos tin un yamada, esaki ta lastu, e yamada lastu, lastu yamada. Feliz tardi, bo ta den aire. Bon tardi, feliz weekend pa bosonan tur ei den. Danki, igualmente. Eddy ta ku nani. Eddy, bo sa ken t'e outor den hinkamenti gol? Ta esun ku duna esun ku hinka e e bala p'e hinka e gol. Esei t'e outor di e futbol. Ta p'esei e gai Santiago nan e tabata masha bon den e kosi. Pasa un dushi weekend. Danki. Hopi bon. Esei ta e autor dje Hopi gol. bon. Mi Tremendo. kere esei ta e úniko bos ku nos por klausurá e programa pa awe tambe. Sa awe tabata djabièrnè, nos tabata tin un par di kos pikante pa pa tene bo tòg un tiki bei, bo sa kon? Mi bisa Pero algo tòg sí. loke ke meneer a bisa aki. E e meneer bo tin tur rason, bo tin tur rason pasobra mi a menshoná manera Di Maria. Pero si bo wak den Barcelona nos ta tin un Dani Alves. Ku tabata duna Messi bala. Den den Real Madrid nos ta tin un Marcelo ku ta duna Cristiano Ronaldo bala. Anto esainan ta bèrdat ta nan ta e outor gol pero konhunto ta traha pa yega ainanan. Dus tur hende tin ku traha hunto anto esun ku ta gol gèrri òf ku nan ta usa komo esun ku mester hinka gol e finisher esai Ta esun ku ora ku e risibí e bala e tin sòru pa e hink'é, pasobra si e no hink'é, esun ku ta dund'é ei ta hinka. I esei nos ta mir'é hopi den Di Maria. Danki. Danki. Nos ta bai mesora pa esunnan ku ta hasi e programa aki posibel i nos ta deseá boso tur felis wikènt. Chao pescao! 94 punto shete FM Stereo. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porta i bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i10, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, Tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax. Y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur pieza pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester pieza pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, Air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un palabra di man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di number rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor a trata bo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fabrica di bloki Valentina, bloki pa bloki tur bloki ta bloki. Bloki cuatro, bloki seis, bloki ocho, nos ta papia di Fabrica di bloki Valentina. Cabecia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di Fabrica di bloki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, Pero cuidao pa bon brua perde placa, paso esun cu ta bende bloki ta esun ke bay, Balentina, e bay di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan cu bo ta cumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi scolnan mi a laga sa cu webonan di winta dushi, pero mas cu claro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Busca nan den tur bon tienda, den tur bon supermercado. Aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubidá ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta i bentana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter rumannan ta warda bo, klaro, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store, bo mester bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose, oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpa bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta recibi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, Ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kriabon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kriabon. No lubidá nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kriabon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefòn shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I malas yu nam sa eet ay malas di lekkere pizza di bami en di roti oh God zeg oh di moxi moxi ayayay dushi mes ambo unda na malas yu nam sa eten ya mitad di djesdos nan ta cuminsa bo por yama tambe i order bo bami nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadomingo. I Union Mini Market, nan a ricibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes e ta cushina mes. Anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni cu su cumindanan suculento ke ta bende pa bo. Net ora bo lora asina gine busto di Caya Betico Cruz enanan caminda ke busto ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su garoshi para trempan mira aki den oranan di atardi cla pa sirbi bo. Mmm suculento Mike un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry, Jerry Frans, si bo mes sa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi. Mira ki mester super ta dale ku un labano. Mira ku ay esta un oló ambo esta dushi. Mane un oló y perfume ta bin for di e container ey. Loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñamento di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin Casalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi. Parate kieto ambo.